alaikum. Bangladecor hókumotoré tedolor sáte cúkuriya. Sad breaking news. Dozonor for dozon, cótor uore Rohingya koumor ar gura gura masum ókkol, ar gura gura masum ókkol ar nojuwan maiyafuain ókkolore honó ekkán kosúri sára Butidongor Hoiyasiri hoóde fara híyanor mottú Mog bagi ókkole nizor fara sáriyoré, nizor bafor dinna gór felaiyóre, no zate IDP no buli tó giyé de hétolla buliyóre Mog bagi ókkole Butidongor Rohingya dong hoóde fara híyan fura de fela buliyóre asé. Ze thaim moto fara basa buliyóre, e Hoiyasiri híyanottú Rohingya ókkol armikká zai toitta sá logó de ziyánor modde, yar age ziyán Ngangatte ziyán therang accíl 550 1 lombor ziyán Ngangatte therang accíl, therang híyanottú, military therang híyanottú Rohingya ókkol atefasot accíl. Zetarare e Mog bagi ókkole military tarar fuain ókkol military training or modde diyé hoiyóre, tarare fara híyan ekkuare fura de felaiyóre, fara illa ókkolore befida zulum ókkol goijjé. Ziyánor modde e fara híyano fura de felaiyé, Rohingya dong fura felaiyé, ziyánor atrafor fuk fara, fosim fara ókkol fura de felaiyé. Zetarar ehón házar házar ar Rohingya ókkol gór sára boni giyé goi. Lekin gura gura masum manúic ókkol ki kosúri goijjé? Maiyafuain ókkol ki kosúri goijjé? Maiyafuain ókkolore tara zakka bura goijjé Mog bagi ókkole. Bura gori baade befida zulum ókkol goríyore tarare mari felaiyé Mog bagi ókkole. Lekin ehón Butidongot, Battidongot, North of Mondut ar Mambia Situet Rohingyar halot dor baháre nazuk. International community basi asé de Rohingya ókkol eginore basai lon sa. Hár uggwá insan ókkol, añára nizor foribarottú hár tarar beggúnore mari félaiye, lekin nize ekzon basi asé. Añára híbattú interview loi, zibar safety security lai identify lukaito sai, lekin íba hoóde añí ziyata lac ói giyói. Añáre identify onora duniyar modde tuli dóro. Ziyanor modde UN hotá óile UN e evidence tuwa. Ehón thaimot Arkanor modde internet service hárai loi félaiye. Evidence sóre faa zaibo. Ziyanor modde duk mehénot gorí añára zeddúr evidence collect gorí fari. Añára youth ókkol, international media loi ze zeddúr eddúr rabita goró, Arkanor Rohingyare baso, Arkanor halot beci nazuk, Arkanot basi asé de Rohingya ókkol. Eginor halot beci beci nazuk, eginore fura felar Mog bagi ókkole. Zendilla niki Butidongor Rohingya dong, Hoiyasiri, bútore fara illa ókkol, nizor fara sári no za, zendilla Rohingya dong insan ókkolore tara yar age Wariyañgot gilgoi. Lekin Hoiyasiri insan ókkol no za de nizor fara sári. Etolla buli Mog bagi ókkole fara illa ókkol héntu 3% or modde 2% ore mari félaiye. Ehón tarar honó ekkán video statement nai, Arkanor military zante internet service hárai lobar zoriya. Te añára YouTube or copyright marar zoriya añára hár evidence onar moto tuli dóri no fari. Arkanor halot beci nazuk, Rohingya bái boin ókkol, Arkanor bái boin ókkol uore nozor di rakó, Arkanor Rohingyare baso. Añí aziya uggwá insanor identify lukai rakí, lekin íbar zuban onar moto tuli dóri. Onora saiyóre fúniyóre sai. Añí Borma Butidongor 58 uzu Tensok Hoiyasiri óiyanot. Accá, okay. Onor fara hoóde ar more 2 tarík May 2024 hoóde tarík íbar modde ki halot ókkol óiye de? Yíanor mazé Mog bagi de asé, Mog ókkol góliyére gór furadder, gór furadder, ar manúic beggún nili, rut baiyére de asé, Butidong uzu zai falla, gari gura asé de, CNG asé, motorcycle asé. Ín loi nili sar gorí ortát manúic ínore Mog bagi fosimor morottú aiyére lorai óli. Óliyére manúicore niyóraiyére beggún guli maijjé, beggún daiye ítarare lore lore mari, mari félaiye. Añár foribar beggún céc ói giyé. Onor foribar ókkol hoóre ki céc óiye de? Hoóre céc óiye de? Mari félaiye de, mari félaiye de. Guli mari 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 félaiye de. Guli mari hone maijjé de? E, maijjé de. Accá, añára zani de, ziyán Hoiyasiri asé, Hoiyasiri yíanor atrafor modde Ngangate hoiyóre military tram accíl. Military tram ítara military hoóre giyé? Military, military no. Military hoóre? Military, military, ere guli solar da, tomar military ókkol uggwá no. Le hodon no ze. Ji, onor foribar to beggún mili hodon maijjé? Añár foribar beggún mili añár bái bútottu mari félaiye de, ítara asé de sózon. Ji. Yar fore añár boro bái ziba asé, íbattu maijjé de sózon. Ji. Añár sañto bái mari félaiye ítara. Ya Allah. Accá, okay. Añí otó zanibólla sai de, ehón ítara kiyólla buli maijjé de, Mog bagi ókkole? Mog bagi ókkole kiyólla buli maijjé hoilé, yar age de asé fara yíanor mazé military accíl. Ji. Military ókkol aiyére fara yíanottú táiyére ítara loi de asé mukabela goijjé. Ji. Tará yíanor baár sáidottú aiyére. Hontorá mukabela goijjíl de. E loiyóre maramari goijjíl. Ji. Militari loi Mog bagi loi. Hé. Ji. Na, itará, tará yían yar age zaibálla sai. Ji. Militari, itará militari hoóde tuáñra no zaiyó, tuáñra táko. Ji. Éilla oi Dabbu Cong hoóde fara yían otó engiri, manúic no lorbar, drone loi hámla gorí, fara sára gorí, manúic beggún kuttai loi zai. Uçí Mog asé zagar mazé kuttai loi giyói. Ji. Ehón Arkanor gonó beci hóraf. Ji. Toón ata asé, fara ziín asé, ín ere toón golai, toón goillé dai di ere. Accá, ehón fara yían asé né? Ehón fara yían ere, ehón fara yían ehón aijjó asé né? Na, añárar fara yían asé. Fara yían gór dor beggín asé né ehón? Na, na, furi félaiye ítara, undi, undi félaiye ítara ere. Accá, hoón foijjonto. Atan tale tai baáite no dekír. Accá, fara hoón foijjonto. Accá, oke, fara hoón foijjonto ondora diye ítara. Fara yían, añára yían tu diyan onora.